Tripura ni itihas o Purbo Tripura ST reserve seat o kuno somoy, kuno party ba kuno alliance mwswk kwbang borok Wansa, Tiprasa, Thuruk, Mugli miliwi hohom dodom khlai, ahai khe kebo kuno somoy mononoyon potro joma ri manya kho. Tini Ambassa o kaphiknani kuno jaga kwrwi kha, tila, tongkor, protek jaga borok rok. Ebong mo theke proman wngo je Kumari Kriti Singh Debbarma ni birudde je bwchanai, India Mahajot ni je keui bwchanai, bo ekdom hadlwi wngma thangnai. Oro kuno jidinan kuno chance kwrwi. Kaisa kwrwi diba je mo ang kuno bengai saman kok ya. Buikhum phan tonglak ni chini kok bai kaisa je samani. Kirima singsa ekta poristiti. Jodi tini ang ano India Mahajot ni prarthi rikha ang kiri khamung hai. Ang rajniti khai phano ang ma sao. Mo kuno bengai mani kok ya hai. Oro India Mahajot ni kuno chance kwrwi, tobe ani khub dharona Bharatborsho o 10 ta seat jidi thani Purbo Tripura ekta sthan tongnai, jebhabe tak agugwi tongo. Omono ani reaction. Or bwswk joroti, bwswk percentage joroti agin tagi to tabuk ta kwtham bodol miliwi kaisa o vote kwlainai. Bwswk percentage joroti a jaga no phaiya hinwi uansa kaisa. Chwng chini hisabo chwng chongo je India Mahajot ni prarthi rok je phano vote wngthung 1 lokho ni tola tongnai borok. Ebong somosto vote, tabuk bwswk percentage vote wngnai ang to siya hai khe. Ja vote wngthani India Mahajot ni je prarthi, bo 1 lokho ni kom vote mannai, baki somosto vote, lokho lokho vote, abo 9 lakh wngmano, 10 lakh wngmano, Kumari Kriti Singh Debbarma bo mannai. Okay, sir. One of the proposal.